Gusto ko sa XP si Tamos. Even when all is forlorn. Panigurado na naman to si Tamos, bababaog na naman to. Sancho, Pag dito mag-change lane, tataba tayo. Yan nga gusto ko kaharap eh. Hindi yan magtatawir lagi. Papalagyan. Tiwala yan sa is niya. Tataba tayo dito kay Tamos, guys. Ito mga gusto ko sa XP eh. Today's forecast? Sunny, of course. Dami ko na fighter naghaharap, puro tower hug. Ito si Tamos, ayan o. Oh, pulag. Go back. Back. Ito talaga yung tatakbo hanggang mamatay. Back. Oh. That's amazing. Ano amazing dun? Ayan. May nana, mas tantay dyan. Bibilwan pa tayo, oh. Gago ko low HP, oh. Kung kami kayo masukol kan, mga sukol-sukol, oh. Magda. Tukay mo so. Namatay. Namatay na kalimutan talaga yung sinabi niya na baki. Gago. Tayo na tumbling-tumbling yan, oh. Dali, Tamos. Tayo muna natin maka-SS Tamos. Palag-palag na SS Tamos. Kaya, mga paborite kong, karap eh. Yan naman Tamos. Ngeng. Kagat na balon. Layo ng talon nun, dalawang pader yung tinalon, gago. Babatayan dun, oh. Maya. Clear pa juga kunin. Yan na. Andyan na, Mi. Hello, Silvana. Yan, tinalihan ko na, oh. Ito lang first kill, gago. Katin yan. Gago, lah. Sa ano lang tayo? Starter. Yan, si Chip. Chip, takbo Chip. Panggat may lupa. Gago, wala pa rin dati. Balik tayo doon. Gago na si Tamos, oh. Kapalag na yun si Tamos. May is-is na yan, eh. happiness is the warmth of a smile. Hello, Tamos. Pag. Ayan, oh, pag. Takbo tayo, takbo. Huwag tayo didikit. Back. Wap. Wap. Back. Ay, gusto ko sa mga Tamos, eh. Yan. Ayan naman si Tamos. Wap. Ay, gago. Wala ako, patay na tao. Patay pa rin yan. Decent ko. Dito, oh. Let's dance. Gago, nasaan ako. Killing spree. Sino natira? Ayun. Ay, gago, buhay pala sana yun. Asan na yan? Wap! Your team is May ano ka? May passive ka? Wala palang passive yun? Lolo! Lolo! Gago yung tawon. Balikan natin doon. Silvana dito. Oh. Gago. Wap! Wap! Yawa. Tara, nag-ikot-ikot tayo. Pinipilit natin pag pumiglas eh. Dapat ikot-ikot lang pala. Bawi tayo, bawi. shut down. Wala, triple kill. Sino naka-triple kill? Si Silvana? Back. Nothing curtain call yet. Salubungin natin doon. Sayang yun, oh. Ganda sana yung tatlo. Gawin na. Dito ako dadaan. Slaying the turtle. Kill natin yan, ha. Hello, Tamos. Ikaw na naman. Yan, si Tamos. Bawag na yung Tamos, eh. Gag. Malaki yung yoyo niya sa akin, eh. Oh. Gag. Ikaw na naman, gago ka. Yawa, na-slow pago. Lala, pumalag si Tamos. Gago.
Cobra. Class din yan namanya. Tak, tak. Your team destroyed. Tak. Today's forecast? Yan, yan, Sunny, yan. of course. Gago ka ba? Mega kill. Sige, kila tayo. Killing spree. Sayang yung tamos. Kauwi. Come join the fun. Hello, tamos. Yan talaga gusto ko yung tamos eh. Talagang papalag eh. Stoppable na tayo. Gusto ko yung tamos. Palag ng palag. I step into the spotlight. I feel like I'm home. Dito tayo. Push tayo, push. Gago, yawa. Buisit. The next action must be. Gago, pindot ko pala yung sprint doon. Slain. Kaya ginadalawahan tayo na stun eh. Kaya niya lang kasi yung... Matay si Kwan, siksikan. Namatay na si... Ay, no, siksikan, gago. Has been slain. Uy, mana, gago. Pag. Ako, watay ka dyan ka Silvana. Tatlo, pag. Gangbang eh. A good show never ends. Tara, punta natin doon. Tulong-tulong sila. Ito lang naman yung ayaw ko yung mga stunner eh. Yun o, may nana oh. Kailan ko may sprint, makatakbo tayo sa likod. Gusto ko na gusto. Show it. Ayan, na-stun. Tatay tayo. Ito talaga ayaw ko eh, yung stun eh. Uy! Action. Uy! And over. Gago, ba't ganun? Pindot ako ng pindot. Up and over. Ready for my showstopper? La, habol damos. Para makaganti ka. May ano ba yan si Nana? Passive? CC and Yo-Yo. Gago, hala, yawa! Bullshit! Our turret is under attack. Our turret is under attack. Ano, may tip oh. Tayo mo pumasok yung mga kalaban. Yan, tamos oh. Up and over. Shall we get over again? Tara, magano tayo. Mag... Up and over. Duel. Been destroyed. Shut down. And it's up. Our turret is under Ano ka? attack. Siniswerte? Shut down. Spin, Yo-Yo. Ay, Spin. sis. Ready for my showstopper? An enemy has been killing spree. Night night. Hala, wipe out. Tamos, boy naman tamos. Tamos. Kala ko tamos. Hindi pala yun. Shall we get over again? Tatayan natin. Killing spree. Black. Back. La. Kalma muna, kalma. Gaga Silvano, gusto mo kipag-duelo sa akin? Papalagan kita. Nagtawag ng ano, back up. Di pa na bigyan ito humor na to. Ay, yapon to naman. Matay damit. Gago. Patay, stun. Ito talaga ayaw ko eh. Yapon to mahin na. Yapon to Kwan. Kanda ubos na naman sila. Mega kill. Awa. Enemy double kill. Push na lang natin ito dito. Yawa, yaan naman ko. Palag ka ng palag eh, gago. Tapos, dami mong masisi pag ano. Ready for my showstopper? Lotamos. Ano, end. Gago na end pala yun. Ayun, ang minions. Victory! Nabitin ako doon ah. BP pala tayo. Ayan, hanggang kadalaro natin, dito pa rin tayo eh. Di tayo maka, ano eh, di tayo makaangat.